faut vraiment qu'on reste paquet, même si vous voyez la zone juste à droite, n'y allez pas, parce qu'il faut vraiment qu'on reste à 4. Vraiment, vraiment qu'on reste à 4. Ouais, parce que cette phase-là, tu prends vraiment aucune aggro, hein, parce qu'ils vont nous... Le tentacule, un petit coup de laser, Pardon, je suis en train de vider mon inventaire. bravo. Bah ouais. Skipin mætast við sveldreyju Ólafur konungur býst til varnar Fjandinn kemur frá öllum áttum Svíar og Danir og Eiríkar Sveldurvík dauði á sjó Blóðið litar bylgjuna bláa Hetjur falla, hugurinn bíður í þessum bardaga Hinu minnsta Brestur Noregur úr hendu Kóngurinn svarar Svo skal eigi vera En örinn flýgur Og bóginn brestur Og konungur hverfur í djúpan sæ Noregi syrgir sinn besta son Svöldur, víki, kóngur, endir On va commencer à le connaître, hein, ce donjon, non? Haraldur On le Hárfagri connaît, tu crois, vraiment? Ouah, ça fait pas... C'est la première fois qu'on vient, non? On va faire des carrés trifecta. Attends, on va déjà faire notre carry nous-mêmes, à nous-mêmes déjà, avant de... avant de rendre la peau On va voir des matchs. Í hafursfirði var við mikið skildir börðust og spjótin flugu konungar mættu sínum örlögum á blóðið litaði svalar unnir Hafsfjarðar sigur Noregur seint konungur yfir öllum 100 skipa í logum brenna sagan rituð í stál Et il va faire hey, pourquoi il bouge pas? Il est sur ma gueule! Ah non, je comprends pas. Il est arbres. Hinn hárvagri vann sína þóru og braut niður hvert mótstöðumann Nú ríkið heilt og eitt frá norðri fjær til suður stranda
Íslandskongur Íslandskongur Ár mínum langa Svöldervík, dauði á sjó, blóðið lítar bylgjuna bláa Hetjur falla, hugrim bíður í þessum bardaga hinum hinsta Hinum hinsta Hinum hinsta Einar mælir bestur Noregur úr hendu Kongurinn svarar og konungur hverfur í djúpan sæ Nikit, c'est pas encore l'heure. Orminn langi nýgur af velli Noregur sérgir sinn besta son Svölder Vígi Ouais, d'ailleurs, je crois que c'est ça, du coup, j'étais pas concentré dessus. Endi Je crois que je suis pas le seul en plus, hein, je vais pas dire. Laðum altara Við Lui, il fera ses phases, hein. Ah ouais. Caprice sur caprice. Ah, c'est Caprice des dieux. Caprice à deux.
Nærmeste i stálsins leik Hún hefur selt sitt líf fyrir heiður og best sem vargur í blóði og gaus Skjald með að reiði ló í augum sverði búitur skjöldrin brest Hún dóttir Óðins herra og valkyrja á jörðu hér Ouais, je crois que ça suffit sur lui en fait. Ah ben, totalement. Hún klippti hár og tóku böksi Hún mildi ei kyrne frið Nú hún dregur línuna rauðu milli lífs og dauðan sala Shamanik chance Sveigvi Reiði skjald mei Stál Hefn dauði Ah non, il y a encore une phase. Ouais, La c'est phase clair. du feu. Gris, gros, c'est aberrant. Oh, doucement le feu là. Ah ouais, ouais, ouais. Oh, il est excité après moi, gros. Oh, le feu. Il fait pas assez chaud. C'est des- Attention. Oh, ils sont énervés là, ils ont quoi, gros? Ça, c'est les add-ons, ça. Hafstígur langur mót vestri rísa Knörr skríður rætt yfir bláa runni Même pas de dot, rien. Non, pas le coup. Þér yfir geðum land og kóstvini alla leitum Dýrðar á ókunnum ströndum Jörður gætir skips og gægir þegir Þegar víkingar vekja öldum kljúfa Hafstígur veginn hinn blái Að baki jörðin að framan feið Hjarta slær fast við hvern bylgjugang Vér börn hins dýra sæ Ah, il y a rien de compliqué, hein, mais il y a des trucs qui se cumulent dedans. Sólsteinn vísar leið í þoku Stjörnur vaka í nóttunni einni Seldan brennur á vörum En vonin lifir í hverri sálu Sjór Vindur Leið Ah, c'est bien, regarde, c'est pas comme la bonne. D'accord. Avec un peu de chance. Attention, hein. Attention, il y aura le poison, elle est pas dedans. Hein. Ah ouais. Ça donne un but. Eldur og C'est horrible. C'est bon, c'est bon. ís bíða Après, avancez, hein, perdez pas trop de temps, allez
frá harðstjóra valdi og byggjum land í fjarlægum vestri. Ísland, land á mittu haf, milli fjalla og djúpra dala. Hér skal ættin vaksa og blómgast í frelsi, því jörðin gefur. La ardeur de groupe, par contre, elle se fait que dalle. Pas sur les îles, ouais. Libre les îles. Við flytjum andana í ljóði með oss, gætum velta og forna síða. Hér heimurinn heilagi, þar sem maðurinn mætir Guði. Ísland, frelsi, líf. Ísland, frelsi, líf. Voilà, faites attention, ça va être les îles. Ouais, roulez. Reste avec nous, Nox, s'il te plaît, gros. Attention les îles, attention, allez pas sur les îles. Oui. Je croyais que les îles étaient déjà passées, moi, en fait. Roulez.